Cold dey today o, everywhere just dry, God. So your helper come today o, make you allocate me, God. Sister, good morning. Good morning, ma. Oh, welcome. How body? How body? Body dey fine o. What about you? Thank God, my sister. Ah. Good to hear that, eh? Sister, abeg, na because of that thing wey say me and you talk. Na carry me come. Let me go, say, my sister don agree to it. Okay, okay. How much she come talk? I go be a nice girl, but how much she fit talk? My sister, 200. 200? Jesus! Apostle, we hear of this. Forget. Say wetin? 200. Na 200. Me wey she carry. For ashawo, where ashawo dey stand, dey put, dey work, 200. 200 forget. Ah, e too much na. Me, I dey pay am 150, 150 euro every month. 150 euro? Yes o. Why my own come different wey come say 200? No, na she carry me come, no be she carry you come na. Ah, but you no mean na. 200 euro. I wan take pay 200 euro, sister. Hey God, I wan take pay 200 euro. Wey be say 50 money wey be say I dey pay every week, 50, 50 euro every Monday. Now I dey give my madam 100, 200 euro for joint. I wan take waka. Abeg, abeg, sorry, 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 sir, I dey raise voice, abeg. Ah, sorry, no vex, sorry, no vex. But the money too much. The money too much, abeg. Ah, 200 euro, e too much na. Before I come still pay for, I come pay for wetin dey take dey clean ground. Eh? Everything. Me, I dey pay for feeding money every week, 50, 50, I dey pay my sister. My sister, one room, na two of us dey. Me, I dey pay 200 on salary for my sister for one room. Even for me, na parlour I dey sleep o, 250 na I dey pay. You sleep for parlour, you no dey happy for parlour, you want. 250. Me, I no, one room. Me and my sister dey sleep the same one room. My sister, abeg, eh. E too much, 200, abeg, abeg, sister. If you help me talk to your sister, if you go even reduce, abeg. Idare, na so na problem be o. Abeg, no use your disturb me. Abeg, sister, take am easy, abeg. I no get anything. I no fit go out. Oh. If you no carry money go out, they go beat you. I know, even my own even tell me, my mother tell me say if I no carry money come, I no enter im house. Abeg, no use your own. I wan come dey do na, eh? If you no fit am, go. Okay, before I come pay 200 euro, come pay 50,000 wey dem cut for me. Toto never finish. Toto don finish with that one na. 70K. There is God o. Na flight you pass come. Na up o. Na heaven. Dey there heaven. Heaven, heaven abi flight? Tell me abeg. Na flight abi heaven? Which one you pass come? Flight. Flight na heaven na. No be even heaven. Na person wey carry ground come, na him carry, him follow fire come. We na heaven take pass come here. Na flight, na flight. 70K no dey come for me. See that dey talk, you dey talk, you dey talk. As we dey so, na only God hope now I get for here. Another thing wey just remain. I wan take do. Wait o. I dey vex for you, my sister. Come pay 250. Wait na, wait. No, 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 I understand, understand. No dey vex for me. I understand. I know how e dey be. I understand. Come pay 250 for parlour, 200 for here. Feed the money every week, 50 euro. And wetin be say take dey clean ground, 20, 20 euro. I wan take waka. Come pay 50,000 for this one toto. For this one toto, I wan come take do. There is God o. No wahala, I don accept, eh? Because they talk am say beggar have no choice. Yes, so you don't have no choice. You have to join. How far na? This place, work dey dey well well. Work, work, work. As you dey work 1,000 every day. Will you keep quiet? Na 1,000 start tell you. That one be like say you start up, come, don give you one location. My sister tell me say when they bring her come, say na 1 year take pay 70,000. Say my own be 50,000. Say my own no go reach 1 year. My sister, you give me rule and regulation. Me, I fit tell you the rule wey dey this road. We no go spoil this apostle for our neck o. My sister say me I give rule and regulation. This apostle, they only carry person customer. They only do the another body for here o. Okay. Another body, you know, I tell you, no do am for here o. Okay. Another body. Yes. But my sister say that another body, na dey bring money pass o. She say this guy, you stop, you no come here again. Because you want fix apostle for us. Stop, stop. That your sister, eh? You stand no to that another body. Let me get you. But you no go dey cause anything. Sickness dey. No, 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 no go use yourself for your mother o. But she say na her dey bring money pass o. Because you no dey after your life. Wetin you dey after na your money, na the money wey you carry go. This time when your sister dey tell you now, say make they use another body dey work for here. Be like say those time make they come dey use kulo dey work for here. Nyash. Ah, which one be kulo? Nyash, let me kulo, nyash. Nyash. Jesus. This time say nyash, say, but you no say let me go nyash for work, work for here. Not try nyash. You know, eh? Nyash. Nyash, there so. That one na money dey dey for inside well well. That one dey pay better money. Eh? Oyibo na the fit say. Will you keep quiet? My sister say the nyash dey good well well. You go stop o. This time you just stop. You stop. No, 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 stop for me o.